Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 30 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, ka bann zabitan Fairview La Misère e bann ka koup Valabhji in retourn devan Lakour Konstitisyonnel bomaten. Manman defen dan sa ka mert in dir ki i ti koriz son zanfan non pa bate e ki i pa'n touy li, me avoka ladefans in dir li ki se sa bann bate ansanm avek malnitrisyon ki'n koz sa lanmor. Minis responsab pour transpor in dir ki swivan reorganizasyon dan SPTC, napa travayer Seselwa ki pe ganny pouse ouswa ki pe ganny fer redundant. Touzour dan bilten, Minister Zafer Etranzer in lans premye polisi nasyonal pour dyaspora Seselwa pour en peryod 5 an. Pour anrisi bann zonm dan plizyer domenn, Komite Zonm Legliz Pentecostal Assembly in organiz en rankont 4 zour avek tenm Refleksyon Karakter Bondye. Nou aprezan vwar bann detay. In annan de ka ki'n pas devan Lakour Konstitisyonnel bomaten. Premye ti sa ka bann zabitan Fairview La Misère kont Minister Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima, Minister Lasante, Gouvernman ek Biro Attorney Zeneral dan sa ka polisyon ki pe okazyonnen par en laferm dan sa landrwa. Ozordi fer sizyenm fwa ki ka bann zabitan Fairview La Misère i pas ankour depi an Mars sa lannen. Bomaten sa ka in pas devan trwa ziz ki Ziz Gustave Dodin, Brasel Adeline ek David Esparon. Bann zabitan Fairview ti pe reprezante par avoka Frank Elizabeth e group par avoka Biro Attorney Zeneral. Dan sa sesyon, Lakour in donn lord pour ki en konsiltan lanvironnman ki endepandan i evalye lenpak sa polisyon lanvironnman, sa lademann bann petisyoner dan sa ka. Gouvernman pe osi prepar son prop rapor polisyon lanvironnman dan sa ka. Bann zabitan Fairview i dir ki ozordi in annan en pe progre dan zot ka, me swivan konsey zot avoka, zot in deside pour pa koz avek SBC, dapre zot pour pa kree prezidis dan sa ka a sa moman. Avoka gouvernman osi in dir ki zot pa dan pozisyon pour fer okenn komanter a sa staz. Sa ka pou repas ankour le 24 Septanm 2024 bomaten. Lot ka devan Lakour Konstitisyonnel ti en mansyon bann ka koup Laura ek Mukesh Valabhji. Premye ka an relasyon avek koup Laura e Mukesh Valabhji i konsern move tretman ki Msye Valabhji dir i ti resevwar anba detansyon lapolis swivan son larestasyon. Lot ti konsern nouvo levidans ki'n annan dan zizman dan ka zarm, kot son avoka in file en laplikasyon pour soumet plis levidans pour siport bann vyolasyon ki'n sipoze annan dan sa enn ka. Lakour pou donn son desizyon le 24 Septanm sa lannen. Dan en lot ka ki konsern propriyete Msye ek Madanm Valabhji, Lakour pou rann son zizman le 22 Oktob sa lannen. Ziz dan sa ka ti David Esparon, Ellen Carolus e Brasel Adeline. E sa koup ti pe reprezante par zot lekip avoka ki enkli Samantha Aglae e France Bonte. Touzour an sa ki konsern Lakour, pandan ki in kontinyen donn levidans devan Lakour dan sa ka mert kont Carlos Cafrine, manman sa defen in refit lakizasyon ki li ki'n koz sa lanmor e dir ki i ti zis koriz sa pti fi, non pa bat li an tro. Avoka ladefans, Joel Camille, in dir ki sa temwen li menm in deklar avek lapolis ki Cafrine pa ti bat marmay e ki i ti okip sa pti fi byen. Mon pa ti bat mon piti mwan. Mon ti koriz li. Mon pa'n touy mon piti mwan. I parol ki manman sa pti fi 3 an ki ti mor le 16 Me lannen pase in dir ankour. Pour fer rapel, se Carlos Cafrine ki sa letan ti konpanny manman sa pti fi ki'n ganny sarze pour mert dan sa lensidan. I ti raport klinik Rivière Anglaise avek sa zanfan e dokter ti alert lapolis konmkwa i annan kek siny labi lo li. Nou ava rapel ki manman defen dan sa ka pe donn levidans ankour depi yer. E ozordi, in plizoumwen ladefans ki'n kestyonn li. Avoka Joel Camille in pas lo serten lensidan ki ti'n deza monte dan son levidans enn par enn. Parmi, in lensidan kot sa temwen ti'n dir ki le 13 Me lannen pase, zis de trwa zour avan lanmor sa pti fi, li sa manman ti raport lopital Mont Fleuri avek sa pti fi akoz i ti'n ganny en tape dan zanmirant son lizye. Sa temwen ti'n dir ki ti'n demann Kafrine pour vey son zanfan, sa pti garson, pour li sa temwen anmenn sa defen lopital, e dir ki Kafrine ti refize, e la papa sa temwen ansanm avek son manman ti anmenn li lopital. Avoka Camille in la met devan sa temwen ki lensidan an kestyon ti'n ariv le 11 Me, non pa le 13. E ki Kafrine ti'n eksplik li ki se pti frer sa defen ki ti'n tap li avek en zouzou. E ki le 12, manman sa temwen ti demann li ki'n arive avek liv sa pti fiy, e menm koz ek li lo telefonn kot i ti dir ki se son frer menm ki'n tap li. Sa temwen ti an premye dir ki pa ti'n pas de zour, me zis enn, akoz Kafrine pa ti pe korpore, e apre agree ki wi, ti ant le 11 a le 13. Avoka Camille in apre baz son bann largiman lo de deklarasyon ki sa temwen ti'n fer anba kosyon avek lapolis. Ladan in dir ki pa krwar ki Kafrine ti'n koz dimal son zanfan, ki Kafrine pa ti zanmen bat son zanfan e ni son pti frer, me plito lev lavwa avek zot. Dan deklarasyon sa temwen, i ti azoute ki se li ki ti koriz manrmay ler zot fer mal ouswa pa pe ekoute. Avoka Camille in osi demann serten kestyon baze lo rapor sosyal kot sa temwen ti'n dir ki a de trwa repriz, sa pti fiy ti'n tap latet ouswa tonbe lo lili. Avoka Camille in la demann li akoz ki sa bann lenstans i pa ti raport lopital avek sa zanfan. I ti dir ki pa ti neseser akoz apre ki'n obzerve, pa ti tro grav. Avoka Camille in met devan li ki in annan manman e granmanman Kafrine ki ti'n deza dir li pa bat sa zanfan, e menm son manman sa temwen ki ti'n enform li konmkwa dimoun ti pe dir ki bat sa zanfan, i ti dir ki wi. Joel Camille ti azoute ki dan lannwit le 15 Me lannen pase, sa temwen ti zour sa pti fiy, bat li, ki menm vwazen in tande, i ti plere, kot granmanman Kafrine ti esey vin vwar ki ti'n arive. A sa letan Kafrine ti pe travay. Sa temwen ti agree ki wi, sa pti fiy ti pe plere, me akoz i pa ti oule dormi, me non pa akoz ki ti'n ganny bate. E dir ki granmanman pa ti koz ek li sa zour swar. An gro, avoka Camille in dir ki prosekisyon e sa manman pe esey met blanm lo ledo son kliyan Carlos Kafrine. In dir ki levidans i kler, e dir ki sa pti fiy ti mal nouri. E sa manman in aksepte ki ti bat sa pti fiy e ki la alors sa bann bate ki'n persiste a longer ditan in koz dimal entern e lo lekor sa pti fiy ki'n alafen koz sa lanmor. Sa avoka in met devan sa temwen ki manman Kafrine ti'n dir li pour vey byen ki pa ganny blanmen pour okenn tel lensidan. E ki Kafrine li menm ti refize vey sa zanfan pandan lazournen, me sa ti ziska ki sa temwen ti bezwen konmans travay an Me. In dir ki Kafrine ti filme sa de video pour montre ki mannyer sa pti fiy ti reazir letan i ti pe malad. Sa manman in dir ki wi, Kafrine pa ti bat son zanfan. Me i pa kapab annan en leker letan i filme sa de video avan ki anmenn son pti fiy lopital. I reste prosekisyon zis en temwen dan sa ka. E sa i ekspekte granpapa sa defen, an dot mo, papa sa manman ki ti pe donn levidans ozordi e yer. Lakour Siprenm in prolonz sispansyon license de pratikan legal. Sa i Lydia Mubaraka Ali, en noter piblik ki son license in ganny sispann pour ankor 3 an. Sa in pran lefe apartir Mardi pase, le 22 Zilyet. Lot i Nicole Gabriel, ki en avoka e noter piblik, ki li osi sispansyon son license in prolonz pour ankor 3 an. E pour li, in pran lefe apartir Vandredi pase, le 26 Zilyet. Nou'n kontakte Lofis Sef Ziz Lakour Siprenm pour ganny plis lenformasyon lo ki baz ki zot pe kontinyen ganny sispann, e zot zofisye relasyon piblik e kominikasyon in dir ki pou bezwen al rod permisyon neseser pour pibliy sa lenformasyon. Napa travayer Seselwa ki pe ganny pouse ouswa ki pe ganny fer redundant kot SPTC, e swivan reorganizasyon ki SPTC pe fer, in annan negosyasyon avek 26 travayer. Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, ti donn sa larepons swivan kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo konbyen travayer SPTC in ganny fer redundant oubyen fer aret travay depi konmansman lannen, e eski SPTC pe an se moman angaz li dan prosedir redundancy pour serten travayer. Ler negosyasyon ti'n konmanse, dan sa 26, 17 travayer ti'n ganny redeploy an deor SPTC avek en gro package ki enkli 3 mwan saler, E bann nef ka ti al devan competent officer anba Employment Act, e ladan zis trwa ki ti ganny fer redundant, dan sa trwa, de etranze e enn en Seselwa. E sa Seselwa, nou pe fer tou e nou'n committed pour li ganny redeploy dan SPTC. Sa senk ki reste dan sa 26, zot devan Advisory Board, Employment Advisory Board, e SPTC pe negosye, konsilte pour zot ganny re-employed dan bann lot travay kot zot kapab prodiktiv dan SPTC. E nou pe sey fer sir ki tou sa ki reste dan SPTC, e zot kapab prodiktiv dan SPTC, zot pou reste. Eski zot in anbet sa bann travayer pour pran sa redundancy? Akoz bann travayer ki'n challenge sa redundancy in ganny zot case kot lanplwa. So alors, eski Minis li menm ki dir li ki'n aprouve, eski li in aprouve pour fer ki sa bann travayer ki zot ti anvi fer ale, i ale o pli vit posib, san ki sa bann dimoun i al ver bann competent, landrwa konpetan pour zot challenge sa desizyon ki SPTC ti pe fer anver zot? Mwan, mon annan respe pour pep Seselwa ek bann travayer. Mon krwar e mon konnen ki ler zot fer desizyon pour zot aksepte package, ouswa aksepte redeployment e re-angazman dan SPTC, zot in fer sa avek zot lentelizans. Mon pa look down lo okenn travayer e mon pa pran zot pour bann dimoun ki pa konpran, pa konn lir, pa konpran dan diskisyon, pa konnen ki zot pe ganny konsilte lo la e pa kapab konpran ki avek sa package e avek pairing zot pe ganny en bon deal. Mwan mon rekonnet zot lentelizans, mwan mon annan sa konfor ki mon trust zot e mon toultan pou trust travayer ek pep Seselwa. E swivan en kestyon dan sesyon demann kestyon, Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir i annan 2555 ka zanfan avek bezwen spesyal dan lekol piblik e ki minister pe adopte en sistenm enkliziv pour gard zot dan laklas avek lezot zanfan. Minis Valentin ti pe reponn kestyon MNA proporsyonnel LDS, Anne Bistoquet, lo statistik kantite zanfan dan lekol e laklas spesyal pour zot dan zot lekol respektif. Sa tenm special needs dan ledikasyon i vreman larz pour nou kapab anmenn en serten klarite dan bann diskisyon. Nou'n diviz li an diferan kategori. Bann terminolozi ki nou servi an Angle, alor mon pou reste lo son bann tenm, lo bann terminolozi an Angle parey nou servi dan ledikasyon pour lemoman. Attention Deficit Hyperactivity Disorder, i annan sis ka. Speech and Language Difficulties, 740. Specific Learning Difficulties, i annan 1195. Autism Spectrum Disorder, i annan 113. Development Delays, i annan 55. Hearing Impairment, i annan 16. Visual Impairment, i annan 20. Cognitive Learning Disability, i annan 129. Physical Disability, i annan 65. Social and Emotional Behavior, i annan 215. E apre, nou'n idantifye en etidyan konman en high flyer. An tou, i donn mwan en total, i donn nou en total 2555 ka ki nou pe tret li konman bann special needs dan ledikasyon an se moman. An se ki konsern laklas spesyal dan bann lekol, pour lemoman, nou pe travay avek en filozofi kot nou pa pou fer laklas spesyal, me nou tret sak bann zanfan dan en konteks, en sistenm enklizif. A leksepsyon si son ka i vin ekstrenm, la i annan bann posibilite ki ganny konsidere pour li zwenn lekol eksepsyonnel, kot byento nou anvi resanz son non pour nou apel Adaptive Learning Centre. Tou lekol i annan en mankman ansenyan, me etidyan pa perdi. Sa i akoz lekol e minister i fer bann provizyon. Minis Valentin donn sa lenformasyon dan Lasanble swivan kestyon MNA Glacis, Regina Esparon, lo sa size mankman ansenyan e ki minister pe fer. Dan primer, i mank an mwayenn enn ou de ansenyan par lekol, me par kont, dan lekol segonder, i annan en mank an mwayenn, serten lekol i annan senk, e menm i annan serten lekol ki mank nef teacher, nef ansenyan, dan diferan size. Me sa ki enportan pour Lasanble konnen, se ki menm si i annan sa mank ansenyan, bann etidyan pa zanmen perdi, akoz lekol e menm Minister Ledikasyon i fer bann provizyon. Par egzanp, nou kontinyen ankouraz lekol kot ansenyan i kapab pran plis lo en baz kontinyel, epi zot kapab fer en claim. Pour adres sa sitiasyon, nou pe fer bann keksoz swivan. Enn, nou annan en relief scheme, sa i kot bann ansenyan kalifye ki'n retire e i ankor for, zot kapab retournen, zot vin teach bann diferan size ki zot kapab. I annan osi bann part-time scheme, kot nou war bann dimoun i vini, i fer bann size dan bann diferan peryod, e apre byensir zot kapab claim. Nou osi nou kontinyen avek sa prosedir recruitment bann ansenyan overseas, menm si nou pa pe tro al ladan konmela. Tou dernyerman, nou'n osi annan en laprouvasyon Job Enrichment Policy ki PSB in fer. Sa polisi kot i permet en travayer kot i annan lafors, konpetans, e i annan osi bann letan adisyonnel pour li kapab pran bann pozisyon ki vacant dan bann lekol. E la nou pe ankouraz osi nou dan Minister Ledikasyon, nou pe ankouraz nou bann zofisye dan headquarters pour osi al dan bann lekol pour zwe sa rol. E lo nivo Petite Enfance, kot nou pa kapab pran expatriate, par egzanp, sa li i fer sir ki kontinyen train sirtou bann teacher assistant ki annan IGCSE, omwen trwa, e la zot kapab antre e vin bann teacher assistant. Lasanble Nasyonal in aprouv merit zeneral lamannman dan Lalwa Labank Santral, me sesyon dan staz komite pa'n fini ozordi, i kontinyen demen bomaten. Bann travayer divizyon taks dan Departman Finans pe rankontre pandan en semenn pour zot konpran plis ki mannyer zot kapab servi sistenm taks pour pei kapab arive akonpli bann bi devlopman soutenab, SDG, ki UNDP in etabli pour 2030. Sa latelye pe fer kot lotel L'Escale Providence e in organize par UNDP an kolaborasyon avek Departman Finans. Pandan sa semenn, bann zofisye taks dan Departman Finans ek bann eksper sorti kot Plan Devlopman Nasyon Ini, UNDP, pe vwar ansanm ki mannyer reveni ki ganny anmase atraver taks i kapab ede pour akonpli bann priyorite devlopman nasyonal ek bann bi devlopman soutenab, SDG, ki UNDP in etabli pour bann pei par lannen 2030. Sa i annan konm bi elimin lapovrete, protez planet Later e asire ki dimoun atraver lemonn i viv dan lape e dan prosperite. I annan 169 target ki UNDP in etabli e Sesel li, i pe travay an kolaborasyon avek sa Lazans Nasyon Ini pour akonpli trwa target oubyen SDG. Sa i annan pour fer avek lenerzi renouvlab, lanplwa ek mobilizasyon global. Taks, parey nou konnen, i en fason ki nou ganny reveni. Me selman i osi en fason ki nou kapab servi li pour nou leverage serten keksoz. Par egzanp, nou annan equality, par egzanp, nou servi, nou bezwen fer nou research pour nou konn byen ki mannyer nou kapab balans taks dan en fason ki i pa afekte tou letan group, me selman tou dimoun i benefisye dan en sans ou en lot. Alor, i annan diferan konponan koumsa, mon konnen ki nou tou nou konn li konman en sours reveni, me selman i kapab ganny servi dan bann fason koman. E se pour sa rezon ki nou annan workshop la, pour nou kapab ganny konpran pli byen ki mannyer nou kapab fer li vin dan nou policy, pour nou kapab leverage tax pour nou achieve sa bann SDGs. Benefis ankor i pour plis, parey nou pe mazin sa trwa SDGs ki nou pe targete, benefis i pour fer sir ki nou ariv sa bann SDGs. Parey nou get clean energy, en keksoz ki vreman enportan pour Sesel. Alor, ki mannyer nou pou fer sir ki nou kapab achieve sa dan en fason ki sustainable pour Sesel, e sirtou ki benefis ki kapab anmennen pour pei an zeneral. Ler ou get employment osi tou, i en keksoz ki mannyer nou kapab servi tax pour nou fer sir pour dir nou annan high employment dan pei. E ler nou get 17, which is mobilization, ki mannyer nou fer sir ki nou mobilize tou resours ki nou annan dan pei pour nou kapab achieve en fason sustainable pour nou pei e ki nou kapab bouz devan dan en fason pozitiv. Departman Finans i dir sa polisi ki zot pe travay lo la, i pa vedir ki pou annan gran sanzman lo nivo tax ki ganny kolekte. I kapab annan, me selman i pa pou en sanzman ki kekfwa nou pou remarke, i en sanzman ki pou plis dan fason policy, i en fason ki kekfwa nou pou servi tax, parey dan legzanp ki nou kapab donnen, konman nou servi tax dan bann sekter ki nou pe esey pouse. So, ler nou annan en sekter ki nou pe esey targete, nou tant pour donn swa en tax holiday ki allow pour sa sekter grandi pour en kantite letan. So, sa i bann sanzman ki ou pou war. I pou plis bann sanzman dan policy, i pa pou bann sanzman ki kekfwa pou dir tax pe redwir or keksoz koumsa. I pou plis dan policy. Dan son ladres okour sa latelye, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ti dir ki par anliny tax polisi pei avek bann SDG, gouvernman pou kapab ogmant son kapasite pour ganny plis reveni. Sa i dir i pou siport lenplimantasyon plizyer linisyativ devlopman ki'n ganny detaye dan stratezi nasyonal pei. Efficient tax systems are pivotal for fostering economic growth. By closing loopholes and expanding the tax base, we can increase revenue without unfairly burdening any one group, which is particularly crucial for small island states like Seychelles. This strategy ensures adequate funds are available for essential community investments in infrastructure, education, healthcare, and other critical sectors, thereby promoting sustainable development and enhancing overall societal well-being. Minis Hassan i osi dir ki sa polisi tax i pou ede dan domenn lenvestisman. Okour sa latelye, bann eksper dan domenn polisi tax pou partaz zot lekspertiz ek leksperyans dan lenplimantasyon tax anliny avek bann SDG. Zot pou osi etidye kwa ki Sesel i kapab adopte atraver leksperyans lezot pei ki pe servi zot sistenm tax pour anmenn devlopman soutenab, e zot pou osi diskit bann defi devan zot. By adopting the STF, Seychelles is taking a very proactive step towards optimizing its tax policies and administration in alignment with the SDGs. The framework will empower the government to conduct a comprehensive self-evaluation, identifying strengths and areas for improvement within the tax system. Through this workshop, we will collectively explore how tax policies can be refined to promote clean and affordable energy, decent work, economic growth, and robust global partnerships. By aligning these policies with the SDG targets, Seychelles will not only enhance its domestic resource mobilization, but also foster a more inclusive and sustainable economy. Minister Zafer Etranzer in lans nouvo polisi nasyonal pour dyaspora Seselwa ki pour en peryod 5 an kot lotel Savoy bomaten. Sa polisi i annan bi montre langazman gouvernman pour rekonnet kontribisyon ki Seselwa ki pe viv aletranze pe fer pour pei. I osi pour promouvwar e protez tou Seselwa ki pe viv aletranze e osi asiste zot a okenn moman ki zot bezwen led. Plizyer mil Seselwa ki viv aletranze in anrezistre avek Unit Diaspora isi Sesel. E ozordi, Minister Zafer Etranzer e Tourizm i lans premye polisi dyaspora Seselwa ki pou gouvern lafason ki gouvernman i kapab ed sa bann Seselwa e osi kontribisyon ki zot pe fer pour pei. Dan en seremoni lansman bomaten, Minis Sylvestre Radegonde in remersye Lorganizasyon Enternasyonal pour Migrasyon pour son rol pour ki sa polisi in kapab konplete. Our goal is to lay the foundation for long-term engagement with our Seychellois abroad. This policy will evolve and improve over time, though significant impacts may take quite a while to manifest. By adopting a forward-looking approach, we are creating a sustainable framework that will benefit future generations and strengthen Seychelles for decades to come. A key component of this policy is the Diaspora Unit within the Foreign Affairs Department. Since its inception in July 2021, the unit has been pivotal in developing and now driving the implementation of this policy. To date, over 2,000 Seychellois abroad have registered their details. Travis Payet, ki responsab unit, in fer en prezantasyon lo sa nouvo polisi e osi montre bann konponan pli enportan. Atraver sa dokiman ki nou'n devlope, nou annan en plan d'aksyon lo diferan aktivite striktire ki nou dyaspora i kapab santi zot ganny valorize e osi pour zot kapab kontribye, retourn anver pei si zot an dezir. Minis Radegonde in fer prezantasyon sa nouvo polisi avek Prezidan Larepiblik pandan sa seremoni. E serten Seselwa ki pe viv aletranze in rikord en mesaz ki'n osi zwe pandan sa seremoni. 40 an Lafrans, dan restoran Coco de Mer Paris, e se sa ki fer mon kreolite, se pour sa ki mon anvoy tou bann dimoun Sesel ozordi. Mersi. Steve, mon viv Itali pour, i annan 20 an ki mon Itali. Mon al Sesel souvan, akoz mon ale, mon war mon fanmir, mon war landrwa, akoz mon kontan landrwa. Apre, mon kontan lanmizik. No man is an island and no island stands alone. We welcome this initiative of a national policy for the diaspora because it will allow us a direct way to invest in the island and contribute to the island's development. Sa polisi pa en dokiman final, i enn ki pou ganny amande fir e amezir. E zisteman, sef de misyon Lorganizasyon Enternasyonal pour Migrasyon, Maurice Sesel, Alia Hirji, in prezant son let de kreyans avek Minis Zafer Etranzer, Tourizm, Sylvestre Radegonde, yer apremidi. Son akreditasyon i koensid avek lansman sa nouvo polisi nasyonal pour dyaspora ki'n fer bomaten. Pandan zot miting, zot in koz lo lenportans imigrasyon e ki en pti leta zil parey Sesel ki depan lo tourizm e travayer migran ki esansyel pour soutenir devlopman e ranforsi konpetans ki manke i bezwen fer. Madanm Hirji in asir Minis Radegonde ki Lorganizasyon Enternasyonal pour Migrasyon pou travay ek gouvernman dan diferan domenn ki enkli sekirite maritim, trafik imen e lezot. Plizyer zonm in partisip dan en rankont ki Komite Zonm in organize kot Legliz Pentecostal Assembly. Sa rankont i en levennman anyel e tenm pour sa lannen i lo refleksyon karakter Bondye, kot bi i pou anrisir bann zonm dan plizyer domenn ki annan pour fer avek bann rol dirizan dan lakour, lasosyete e osi dan landrwa travay. Sa rankont ti fer pour 4 zour semenn pase e ti terminen Sanmdi. In annan apepre 60 zonm ki'n partisip dan sa rankont ki Komite Zonm kot Legliz Pentecostal Assembly in organize. Zisteman, sa progranm ti baze lo bezwen bann zonm. Pandan sa 4 zour, zot in met lanfaz lo ki refleksyon zonm i annan lo karakter Bondye dan zot lavi, konman en zonm dan en lakaz pou kapab vin en legzanp pour lezot swiv. Wi, sa 4 zour in vreman enteresan. Nou'n pran letan, nou'n priye, zonm antre nou, e nou'n annan diferan entervener ki'n vini, speaker, parey nou dir, e zot in adres zonm lo diferan topik. Parey premye zour, nou'n adres zonm lo karakter, bann legzanp ki annan dan Labib. Letan ou en zanfan Bondye la, I annan lavi pret ki ou viv dan ou lakaz, dan legliz tou, en. Lavi pret, savedir ou priye pour fanmir, ou debout dan gap, ou diriz ou fanmir dan bann keksoz spirityel. E parol Bondye i montre nou sa, ki nou tou nou en pret dan Lesenyer. E pour termin sa 4 zour, bann zonm ti ganny en sertifika deklarasyon kot zot in sinyen pour fer en promes kot zot pou anmenn parol Bondye kot zot lakour. I pa en rezolisyon, en keksoz ki zis pour met dan ou Labib, ou met dan en landrwa kasyet pour lapousyer vin lo la. I en keksoz ki nou pe advise zot, met li dan en landrwa ki zot pou vwar toulezour. E pa zis zot ki vwar, zot fanmir i vwar, zot madanm, zot zanfan i vwar. E sa i vin konman en guideline dan zot lakour, ki mannyer zot sipoze fer. Prezan si zot pe tonm kourt, zot zanfan i kapab dir, be dadi, ouswa madanm i kapab dir, be mon seri, i annan pti bout la, ki ou'n dir ou'n sinyen, konman en kontra konmkwa ki ou pou fer. So, sa i en pe ki nou pe ekspekte. E sa rezon akoz ki nou donn zot sa rezolisyon. Akoz ler ou sinyen keksoz, en kontra, so ou bezwen sey ou mye pour fer li. Bokou partisipan in santi ki sa progranm in sanz zot lavi e zot pou enplimant sa bann bon valer ki zot in aprann dan zot lavi toulezour. Nou'n aprann en ta keksoz konsernan zonm, nou responsabilite dan fanmir, menm dan sosyete, menm lo nivo legliz, menm ki mannyer pour nou pran ka avek nou zanfan. Malgre lemonn i vreman difisil, e zonm i sipoze sa dimoun ki sipoze debout for dan sa letan difisil konmsi pour pran ka avek zot zanfan, zot fanmir, zot madanm. Pour en mindset, en zonm change sa. Fodre i retourn kot son first love, konmsi. Son premye lanmour se Bondye, konmsi. Bondye ki, fodre zonm i pare pour abes li, pour desann lo son zenou, pour demann pardon Bondye kot in al mal, kot bann keksoz ki nou'n fer mal, pour Bondye pran plezir dan sa vessel ki ti'n kree, ou konpran mwan? Akoz tou keksoz i bezwen konmans spirityel pour al fizik. Lot rankont ki pou fer lannen prosenn, sa komite pe ankouraz lezot zonm pour vin partisipe, pour zot kapab fer en sanzman dan zot lavi zot osi. Alokazyon Lazournen Mondyal kont Trafik Imen ki pe obzerve ozordi, Parti United Seychelles in reafirm son langazman ferm anver eradikasyon trafik imen, an metan laksan spesyal lo proteksyon bann ki pli vilnerab, nou bann zanfan. Tenm sa lannen, Pa kit okenn zanfan deryer, i rezonn profonnman avek nou polisi nasyonal e nou lalit san ses pour sekiriz lavenir sak zanfan dan Sesel. Konman en nasyon, nou pa kapab ferm lizye lo soufrans nou zanfan e nou devwar moral e sivik pour protez zot kont sa krim terib, trafik imen. Nou angaze pour enplimant bann mezir solid pour anpes trafik, siport bann sirvivan e anmenn bann koupab devan lazistis. Sa mesaz i kontinyen an dizan ki anmezir ki nou regard lavenir, annou mazinen ki lafors nou nasyon i dan byennet nou zanfan. United Seychelles i dir ki i reste ferm dan son rezolisyon, napa zanfan ki pou ganny kit deryer. Pas en sware agreab. Bonswar.